Hi friends song, jotono lamsogo Maitang Education Kokborok channel o. Hinkhe friends song, chwng thanai koyek mas age chwng GDS eba khe Gramin Dak Sevok ni bagwi ABPM, BPM, Branch Postmaster tei Assistant Branch Postmaster ni bagwi chwng je job apply khailaimani post office ni friends song. Hinkhe aborok tini merit list nongkhorkha friends song. Jara apply khaijak borokni merit list nongkhorkha. Norok je apply khailaimani bumung phano phaikha phaiya merit list o, norok obono check khai nailaidi friends song. Ang description o norokno PDF link riwi rinai, norok download khainai kaham khe bumung check khai nailaidi friends song. Hinkhe jara bumung list tongnai rok, jara bumung list tongnai rok merit list o borok hwnkha khe document buphuru submit khaina nangnai, already oro norokno date ri rijak friends song, norok saka o naidi, submit khaidi friends song, head office o thangwi norok submit khaidi friends song. Hinkhe norok sawi mankha na hinkhe logi o norokni nangkukmani relevant document no norok tilangwi thangwi norok submit khaidi friends song. Hinkhe norok Tripura ni hwnkha hinkhe Dharmanagar tei Agartala o norok check khai nailaidi friends song. Hinkhe o video no norok je mansa share khaidi, jotono check khailaithung tei nukthung, sithung, manthung. Hinkhe norok o channel o kwtal wngwi tongo hinkhe please subscribe khaina ta pokdi. Norokni bagwi ang kwtal kwtal notification, job ni notification tei online class rok twi ang norokni bagwi twi phainai friends song. Khe tinini bagwi aswkno, jotono no hambai.